It is a crime to push, slap or kill soldier man. Comedian Ali Baba na him yarn so. Ali Baba, wey also from Delta State, don come out condemn the killing of 17 soldiers wey dem send to go separate fight, or rather to go maintain peace for the two communities wey dey fight. He say no be good thing at all. Say for abroad, who dare you? Who goes you? How can you? Who can't count you to go dey touch police or even soldier uniform? For this country, we no even regard them to the extent of killing them. For this kind thing, ẹni bá dalẹ̀, á bálẹ̀ lọ. Na so Ali Baba take talk am say no be good thing at all. Say the perpetrators of this evil, that is to say, the people wey cause this gbege, dem no suppose let them go unpunished. Ali Baba say e condemn am patapatapata, e no good. Iyo. How una see am? Na that news wey say lekwa aka m o, Niger Delta lekwa na aka m o, na aka m dịkwa n'ọcha. Sorry to say o, sorry to say, it's not good for civilians to kill soldiers. But how? How did it happen? How did it happen? Now, Ali Baba don come outside now and say it's not a good thing. What of soldier wey come kill civilians? Those people, they are trained to kill. You see, you know say the thing na say they are trained to kill. Fine, for those that did evil. Eh? But what of I said to the talk. If they still kill illegally, they will go in for it too. Okay, they will go for it too. Yes, now. Yes. They still go in for it now. Because they are not trained to kill illegally. Like for this peacekeeping they go now, you can't tell me that killing is inevitable, because they must kill those that cause the chaos, or those wey dem say stop, stop, you no gree, kpau. That's why they are there. And probably those wey dem stop, stop, you no gree, they kill them. Na them go go back, lay ambush, begin kill soldier. We have cases in Nigeria. But it's bad. It's very bad. People wey come guide una come in. Yes. And e be like say this thing, when I read further, when I go further with this, it's like Further English. Na Ughelli. Yeah, na Ughelli local government. Ughelli. Then that Ughelli na after Effurun. Na be that PTI, Effurun. That side. Like you go like this, Ughelli. Then na that place na im the stalker come from. The stalker go down Wema to Ughelli. Then from Ughelli you come get to, like say you dey go Oleh. There's a Oleh. Ah, Oleh. So it's very bad. These people, they get mind though. Those Oleh people na Oleh you dey talk. You get my army. Oleh, Oleh, catch am. You know be army. Eh? Army wey be say my guy dream say he slap army. Dream o, na he slap army o. As he wake up, you see the army wey he slap for domot. Ah. The army slap and go back to sleep. Now you get mind. Kill 17. Kill 17. Operation Python. Baba. Dance, na im dem go dance for. If to say me I dey that village, I go just, you see as all their everybody go just ginger say nothing. We go first vacate. Army go raid that place. Carry army. My guy wey be say, eh? My guy wey be dry cleaner, dey wash army bandana, no be uniform, bandana. That their scarf. He tear am. Oh. Na use him hand go report say he don kill person. Arrest me. Arrest am. They arrest. I mean, the Then they ask am say, drive. Then they ask am say, who you kill? Say na bandana he tear. Bandana. No be driver dey drive. As I pass your outlet, I don approach that Toyi. Army dey, no, they no even stop me. They just wave me. Na reverse come back, come park, come dey show them my paper. Say, "Oga, see my paper. This one never too complete. Na next week this one go expire." They say, "I will not stop you." I say, "No need to stop me." Because I see your I see the way you wave. I begin explain. Make that wave no be farewell. Bros, you no be army. See, I no go lie. The fear of army is the beginning of wisdom. Of wisdom. You see, if I don dey try to say God don, I don marry, I don born, I don army. My son or my daughter go join that army. No, army wey slap Alfa for Koko. Alfa, army slap Alfa, po! And Alfa children dey Alfa front. Alfa no wan cry for their front. Now Alfa just take style laugh. Alfa laugh, take laugh go down, take cry come up. As Alfa wan cry, Afa come see say children dey look am. Na Afa wey dey cry. Afa no cry o, na when the children come greet Afa, "Salam alaikum." As Afa reply, na there the cry come out. Male. Malekun salam. Àwọn ọmọ olórí burúkú, ṣe bí mo sọ fún yín pé ká má gba ọ̀nà yìí. Ẹ ní pé ọ̀nà yìí ti dá. Ntimo, na that I tell you say Afa na Igbo.